musica madonna sti occhi ah comunque un gioco tranquillo ricordami i tasti corro si ne passo si chiudo gli occhi si ok oh mio dio lo conosco questo gioco non puoi farmi questo va pure piano adesso devo aspettare il pc già non mi ricordo cosa devo fare all'inizio non voglio morire ok non devo guardarlo in faccia giusto veramente al contrario lo devi guardare in faccia ok allora lo guardo oh mio dio c'è la cote ma dove vai io andrei fuori oh vai fuori si ma guardalo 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 e basta guardalo cosa fai guardalo non lo vedo eh quello è un problema non ti muovere continua a guardarlo cerca di andartene guardandolo guardalo guardalo c online guardalba uggos guardalo guardalo ci vediamo presto